Taisa nora bai kok thai thai salambai ma phaika ngai bura bai buri ni kok no tiyoi bura bo sao sikala ngai buri be sao sikla nai Sikla Sikli Hinui Sayui Tui Khalai nani Naimani bazara ngai bura ni para ongkha samono ngai bini busa khok tam tongo ngai bini mung ongkha molsen tripura ngai buri ni mung ongkha ainati tripura ngai bini para ongkha moinama ni chising sorago sulati Khalai phaijak ngai tabok bo chula tongti toi tai kaisa chula bai Sikla Hinui Sayui Tui Khalai nani bazara phaimani darak sidak parani borok bai manjakha ngai bura bo Sikla Hinui Sayui bai kaisa togoi bai tupi hungoi phaimani malainani phaimani ngai bura no sanan musugo nung asuk ning sokbo nungjak nung chamribo manjak oma haike bura to tei nung oma haike akol sitara khaimani nini onek hamdiya ngai norok no oma haike sini dofano lasimung rinai rok haram jata rok ngai buri no sanan musugo nung asuk nini busa khorong ni tongo ngai nini chula bo tongo nung jodia agia nung jodia hamjaya hingke nini chulana tamni bla lagoi phaika hingke tabo khai basa butui ongoi nung bono kolangoi tai kaisa chula bai Tui Khalai phai haram jata rok chung oma hai borok rok no chung daktui jelo dawoi chung oma hai borok no sasti rina nangnai chung oma hai borok rok no chung daktui romoi sasti riya hingke taibo sini dofa oma hai borok rok no surungoi mannai dele no oma hai ki saburum no social media habka hingkai naisini naipaya saburum no oma hai ki ongoi tongo jesuk oma hai ki taung di hinui phunuk oma hai ki ongoi tongo chung khai chiri sainayo bongni bodala chiri sainayo taibo oma hai ki surungoi tongo sintipar sarok chung oma hai borok no rutuk goi chung oma hai borok no muthakna nangnai muthakya hingkai tabungni future taibo surungoi mannai borok rok haram jata rok norok no sini dofano lasimung rinai rok